Иртнӗ эрне хушшинче питӗ нумай ӗҫ туса ӗлкӗртӗмӗр. Чӑн малтанах вӑл эпир Чӑваш Республики правительствине ҫӗнӗ майсемпе ӗҫлеме малалла палӑртса хутӑмӑр. Ҫак мероприятисем хушшинче чӑн малтанах палӑртса хӑварас килет, эпир Аслӑ вӑрҫӑра пулас уява халалланӑ мероприятисене пуҫласа ятӑмӑр. Ҫавсен шутӗнче вӑл, паллах, ҫак уява ятарласа тунӑ медальсене ветерансене пани. Эпир ветерансемпе питӗ ӑшшӑн калаҫрӑмӑр, паянхи пурнӑҫа сӳтсе яврӑмӑр. Ҫавӑн пек вара ҫак уява халалланӑ мероприятисен марафонне пуҫласа ятӑмӑр. Унсӑр пуҫне эрне хушшинче ман питӗ нумай тӗлпулусем пулчӗҫ вӑл Чӑваш патшалӑхӗн канашӗн депутачӗсемпе, Общероссийский народный фронт активисчӗсемпе, бизнесра ӗҫлекенсемпе тата ытти хастаррӑн пурнӑҫра активлӑ пурӑнас тесе шухӑшлакан пирӗн чӑваш ҫыннисемпе. Ҫак тӗлпулусенче эпир паянхи лару-тӑрӑва сӳтсе явса малалла мӗн тумаллине палӑртса хутӑмӑр. Хӑш-пӗр япаласене эпир хама, хамӑра валли ҫырса хурса ӗҫе кӗртсе ятӑмӑр темелле ӗнтӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир Чӑваш Республики бюджет законне улшӑнусем кӗртесшӗн. Вот ҫавӑнта тӗрлӗ енлӗ социаллӑ тӳлевсене индексаци тӑвасси пирки пӑхса тухасшӑн. Енчен те ҫакна тума пултарсан, пирӗн 200 000 ытла халӑх пӑртак укҫа нумайрах илме пуҫлать. Енчен те тепӗр эрнере мӗн тӑвасси пирки калас пулсан, эп ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей Федерацийӗн промышленность министрӗпе Мантуровпа тӗл пулу палӑртса хунӑ. Эпир унпа пирӗн республика аталанӑвне сӳтсе яватпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫитес эрнере маншӑн пӗрремӗш республикӑн правительствин заседанийӗ пулать. Ҫавӑнта, паллах, эпир малалла мӗнле ӗҫлессине сӳтсе явса тӗп тӗллевсене палӑртса хурасшӑн.